Volkswagen 1998 model T4. Hiçbir şekilde ne hararet, ne kilometre, ne de yakıt göstergemiz çalışmıyor. Saati söküp bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Söktük. Yaptığımız incelemede kondansatörün hemen dibinde bir sıvı temas olduğunu gördük. Ve söküyoruz arkadaşlar orayı. ...470 mikrofarad 25 volt kondansatör akmış. Özellikle şu bölgede sıkıntı olmuş arkadaşlar. Şimdi onu tamir edeceğiz. Evet. Hatlarda çürümeler olmuş. Erozyona uğramış. Kondansatör akmış. Değiştiriyoruz. Hat kopuklarını giderdik. Entegrenin ayağına kadar gelen yerde kopuk oluşmuştu. Hattını tamamladık. Şimdi kondansatörünü değiştireceğiz. Test edeceğiz. Kondansatörü yeniledik. Hatlarını tamamladık. Devrede kopuklar vardı. Onu giderdik. Durdurmuşsun ya oğlum. Bilgi paylaş. Evet. Topladık. Hararet ve mazot göstergemiz tamam. Göstergemiz sorunsuz çalışıyor. Problemsiz. Bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar.